34 minutes past 10 pm kurejera saa 5 na nyanga ino tarehe 18 omwezi wa 4 2026 na kipindi hii nyanga ino bana befu kurumo kwa kaya amaria kulashina kubulabu aminifu maria kefu kwa mbona hatuna uaminifu kwenye hizi ndoa bwana, kwa hizi relationships hakuna uaminifu. Mbona watu wanacheat sana, kulashina bandu baya sana, kulashina abandu bamenyanga alala umusata nobo mukhasi, kulashina kubulabu aminifu onyolambo umukhasi achenda irwanyi sana kandi na abasatsa bandi kandi bosi bachenda irwanyi sana kulashina mbona nini inachangia bwana? Hebu ingia kwa comment section ukuona niambia nini inachangia, mbona hakuna uaminifu kwenye hizi ndoa zetu, and where are we headed? Where are we headed as a society? Tunaelekea wapi? Kutirobla ikweli sifuri kama tinyanga ya khareta saizi omundu ukukona no musatsa undi nefyangu sana na umusatsa ukukona no mukhasi undi nefyangu fisa kama ukutya mwiduko kula mandasi okula KDF kanyola kana mwiduka wangu sana ni style yoko ya isaino okuya ni dakandala na handero abantu banyakananga kusarada ferisi ya khadembu o chendre omukhana nombo chendro omukhasi wabene no muchendra no ikweta no fadashina tawe isaino ni internet sa orumaka message ku WhatsApp, orumaka message ku Facebook ho umrecheresi wanje mtandao no kuchangianga nomba na abakhasi bene bano kulashina notya kama na TikTok mbona bashina sana bashina baresia baresia fiata ko sana kulashina mbona iko hivyo bwana society is rotten kulashina mrecheresi wanje na khutsira khuryo khula nende live nende ndombi ndombi nimbo tya ndombi nende egalima fra ho tsira okwitimbula kuri mu spin chef shobutwakani